Maitei horyvévape emenguarã mba'éichapa ko árape ñañemomandu'áta ñanembo'epy ha'evahína ñe'ẽjoejuteĩ oraciones simples. Upeva'erã iporãiteva'erã jajesarekomi hese. Mbo'epy ñe'ẽjoejuteĩ oraciones simples. Ñe'ẽjoejuteĩ ha'e umi oguerekóva peteĩ ñe'ẽtéva mosusũmbyre. Una oración simple es la que tiene un solo verbo conjugado. Ñe'ẽjoejuteĩva ñemohenda. Clasificación de las oraciones simples. 1. Ñe'ẽjoejuteĩ tee. Oraciones simples. Enunciativa o aseverativa. Ha'e pehe'íva peteĩ mba'e omoneĩ térã ombotovehápe. Es aquella en la cual se afirma o niega alguna cuestión. Puede ser afirmativa, moneíva, techapyrã, Peru oguatapya'e. Negativa, votovéva, techapyrã, Peru ndoguatapya'éi. Dos. Ñe'ẽjoejuteĩ porãndúva. Oración simple, interrogativa. Ha'épe oñeporanduhápe peteĩ mba'e térã peteĩ mba'ére. Guaraníme ñaporandúvo jaipuruva'erã ñe'ẽpe hetãĩ. Pa ha piko. Es aquella en la cual se manifiesta una pregunta o cuestionamiento. Techapyrã. Rejútapa. Ohótapiko hógape. Tres. Ñe'ẽjoejuteĩ apoukapýva. Oración simple, imperativa. Ha'e upe ojepurúva ojejerure oñembotove térã oñeñe'ẽpohýi hag̃ua. Es aquella que expresa mandato, orden, ruego, prohibición, etc. Techapyrã. Eju ápe. Ejúke ápe. Ejumi ápe. Ejumína ápe. Ejumíkena ápe. Ndereho. Anive repurahéi. Cuatro. Ñe'ẽjoejuteĩ potapýva. Oración simple, desiderativa. Ha'épe oipotáva ojehu térã nahániri peteĩ mba'e. Expresa la intención o el deseo de que se verifique o no un hecho.
Techapyrã. Ahase nde rógape Kame. Oũnga'u che ru ko ka'arúpe. Cinco. Ñe'ẽjoajuteĩ mo'ãva. Oración simple, dubitativa. Ha'épe ndajaikuaaporãirõ jaipotápa ojehu peteĩ mba'e térã nahániri. Es aquella que en la cual expresamos una duda. Techapyrã. Tesy oúne ko'ẽrõ. Ikatúko ou mba'e ko'ẽrõ. Seis. Ñe'ẽjoajuteĩ momoráva. Oración simple, exclamativa. Ha'épe jaipurúva ñamomorã ha jahecharamóvo peteĩ mba'e. Es aquella que la cual se expresa admiración. Techapyrã. Iporãitépa nde'áo. Aguyje.